Màtí lèga 8 tut 5 ciq kèní 11 ciq hø ongkaq svng tashìlv́m wàí. Yesu nø Kapernaum mvrìng svng gùng ráì mèpvng cèrá upshú du tiq pè ang yv́ng di ráì nø dvbvnglv́m yadø rip lúnshìe. Vkàngpèá, ngà dvzømshú nø hí wur vzømshì weí chø̀mmø vrv́lshì nø rvdi zàe wae. Wekvt Yesuí ang svng, ngà døngrang nø ang svng dvbvnlv́m íe a lòe. Iwe cèrá upshú du pèí vtv̀ngò nø, Vkàngpèá, ngà chø̀m svng nà gùnglv́m nø ngà màpø̄ng. Nàí kà tiqkàcè shǿn dv̀ng èwàò weí ngà dvzømshú pè nø bv̀nlv̀me. Kadø íe wani, ngà gø vsvng vmíng lv̀ngpv̄ng vl we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀ngpv̄ngø cìlcè v̄le. Ngàí yapè svng èdi v̄lò nøng nø ang dìv̄me. Kupè svng èdi rà v̄lò nøng gø ang dì ràe. Vrá ngà vshuq svng yalòng èwàò v̄lò nøng gø angí wàòe a lòe. Yesuí yakà tá bǿà kvt vtit lúngì nø ang mèpvng cv̀nò rì kaq, ngàí namaq svng jø̀ngjøng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq dvng yadv́ngte kv́mnøt te we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̀ng dá rò. Ngàí rá v̄la nìni, nv̀mshvr nv̀mløp kèní vsvng meme di ra nø muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yakuò tiqdø v́m bóy taq nv́mrūng lúnge.